Видза оланныд, Канева Екатерина Михайловна, Николай Васильевич Гоголь, «Тарас Бульба». Окота меным висьтавны тіянлы, панъясӧй, мый сэтшӧмыс эм миян товарищество. Ми кывлім батьяссянь да пӧльяссянь, кутшӧм честьӧн ставлыс вӧлі миян му. И грекъяслы сетіс асьсӧ тӧдны, и Царьградлысь босьтліс червонецъяс, и каръяс вӧліны пышнӧйӧсь, и вичкояс, и князьяс. Князьяс роч рӧдысь, асланым князьяс, а не католическӧй недоверокъяс. Ставсӧ босьтісны бусурманъяс, ставыс прӧпадитіс. Сӧмын колим ми, сирӧтаяс, да кыдзи Ен верӧс бӧрын дӧва, сирӧта, сідзжӧ и ми мунім миян. Вот татшӧм кадӧ сетім ми, ёртъяс, кинӧмӧс братство вылӧ. Со мый вылын сулалӧ миян товариществоным. Товариществоысь святӧйджык йитӧдъяс абуӧсь. Бать радейтӧ ассьыс дитясӧ, мам радейтӧ ассьыс дитясӧ, дитя радейтӧ батьсӧ да мамсӧ. Но тайӧ абу сійӧ, вокъяс, радейтӧ и зверь ассьыс дитясӧ. Но родинаысьны сьӧлӧм серти родствоӧн, а не вир серти, вермас сӧмын ӧти морт. Вӧвліны и мукӧд муясын ёртъяс. Но сэтшӧмъяс, кыдзи роч муын, эз вӧвны сэтшӧм ёртъяс. Тіянлы не ӧтилы лоліс пропадайтны йӧз муын. Видзӧдан, и сэні йӧз. Сідзжӧ сылӧн морт и сёрнитчан сыкӧд ас морткӧд моз, и кыдзи воас сэтчӧдз, медым висьтавны сьӧлӧмшӧр кыв. Аддзан? Абу, тӧлкаӧсь йӧз, да абу найӧ сэтшӧм жӧ йӧз, да не найӧ. Нет, вокъяс, сідз радейтны, кыдзи роч сьӧлӧм, радейтны не сӧмын вежӧрӧн либӧ мыйкӧ мукӧд дорйӧн, а ставнас, мый сетіс Ен. Кӧть мый эм тэ пытшкан, шуис Тарас да шеныштіс кинас.